Loron di'ak maluk haree-na'in Tatoli Atuál iha territóriu Timor-Leste, nune'e mós iha diáspora. Daudaun ne'e ami iha edifísiu Ministru Kombatentes Asuntu Libertasaun Nasionál iha Comoro Dili. Atu atualiza ba ita-boot sira katak Ministru Kombatentes Libertasaun Nasionál sei hala'o konferénsia imprensa hodi atualiza kona-ba apresiasaun ba dadus reklamasaun ka kontestasaun husi munisípiu sira. Nune'e mós ministru mós sei informa kona-ba veteranu sira ne'ebé falsifika dokumentu no Tribunál Distritál Oekusi deside ona sei multa. Atu hatene di'ak liután informasaun ne'e, tuirmai ita bá akompaña konferénsia imprensa husi Ministru Asuntu Kombatentes Libertasaun Nasionál, Gil da Costa Monteiro Wansoru. Obrigadu barak ba média hotu-hotu ne'ebé iha ne'e, ha'u la temi ida por ida. Bondia ba ita-boot sira hotu. Bondia ba públiku tomak, no espesialmente ba kombatente sira iha territóriu tomak. Liuhusi komunikadu ida-ne'e, hakarak hato'o informasaun ba públiku relasiona ho lamentasoens, kontestasoens, reklamasaun sira ne'ebé to'o agora daudaun iha, no ami hein hela dokumentu sira-ne'e atu mai hotu iha ami-nia liman, ho nune'e ami bele insere ba baze de dadus. Hakarak mós aproveita mós oportunidade ida-ne'e hodi fó apresiasaun ba Tribunál Oekusi ne'ebé hasai tiha ona desizaun ba kazu falsifikasaun balu iha loron 13 fulan Janeiru liu ba kotuk, ba falsifikasaun dadus husi pesoál na'in 11, ne'ebé tribunál hasai tiha ona desizaun, no desizaun tribunál ninian ne'ebé tuir pena, tuir artigu no lei sira ne'ebé maka pena sira ne'ebé iha, ka prosesu penál sira ne'ebé iha, atu aplika ba ema sira ne'ebé tama iha kategoria falsifika dadus atu hetan asesu ka pensaun husi osan Estadu ka povu nian. Tanba ne'e hodi Ministériu Asuntu Kombatente da Libertasaun Nasionál nia naran, hakarak apresia ba kontribuisaun sira-ne'e. Ida-ne'e mak durante ne'e ministru sempre apela ba públiku katak husu hotu-hotu atu koopera ho lei. Labele ida-idak hato'o halo tuir nia hakarak, ikus mai desizaun ne'e tenke sai hanesan ne'e, no sei hanesan ne'e beibeik to'o asuntu ne'e bele hetan ninia solusaun. Iha ema na'in 11 ne'ebé mak tribunál pronunsia ka deside ona, sira sei fó fali kompensasaun osan ne'ebé durante sira simu ba kofre do Estadu. Husi ema na'in 11 ne'e, ema ida sei fó fila fali 31 mil. Ema na'in 10 sei devolve fila fali ba kofre do Estadu, kada ema ida 27 mil. Entaun, hakarak aproveita apela ba hotu-hotu, di'ak liu lalika inventa sasán, tanba lei sei tuir hela ita. No lei mak ninin ho rohan ikus liu ba justisa ba sidadaun hotu-hotu. Hakarak alerta mós ba responsavel sira iha munisípiu hotu-hotu. Kuandu atu asina ema ida nia dokumentu atu aban-bainrua bele rekoñese hanesan kombatente ka lae, husu atu haree didi'ak. Iha verifikasaun ba dadus 2009 ninian ita halo giaun ida ne'ebé hodi kondús responsavel sira hotu. Tanba ne'e hanesan ministru hakarak apela ba hotu-hotu. Asina dokumentu ruma tenke haree no lee. Atu tanba dadus ne'ebé ohin ha'u temi ona liu ba kotuk, ninia konsekuénsia sei kait to'o responsavel sira ne'ebé verifikadór ba dadus no asina dadus ida-ne'e. Ne'e tenke to'o, tanba ida-ne'e mak naran justisa, ida-ne'e mak naran lei. Se lae ita hanoin dehan, ministru durante ne'e ko'alia, ko'alia, ko'alia hela, apela ba ema hotu-hotu, maibé hanoin dehan ne'e apenas apelu de'it. Tanba ne'e hakarak fó sai ba hotu-hotu. Alerta beibeik ba responsavel sira hotu-hotu atu tuir regra ne'ebé mak iha. Ha'u foti ezemplu ki'ik ida. Por ezemplu, iha ema ida hakerek ninia dadus, nia tau iha ne'ebá dehan CNRT ne'e mosu iha 1984, 86. Ne'e, nia tama tiha ona falsifikasaun, signifika nia la tuir istória ne'ebé loloos. CNRT publikamente no públiku ne'e hatene momoos ne'e iha 98. La'ós 94, nem 96. Tanba ne'e la hatene di'ak liu lalika inventa para atu sai kombatente ida, orsida bele kria fali problema. Maibé, mós, tanba saida mak ha'u hakarak aproveita apela ida-ne'e. Responsavel sira ne'ebé verifika dadus hodi asina, sira haree ida hanesan ne'e, mas sira la korrije, sira asina de'it. Ne'e hatudu saida? Hatudu saida? Ema ne'ebé responsavel, molok nia atu asina, nia tenke haree katak estrutura ne'e iha artigu 6º estatutu ne'ebá ko'alia klaru. Se Fretilin, Falintil, CRRN, CNRM, CNRT. I órgaun sira-ne'e mosu iha sá tinan, sá tinan hodi kontinua konduz ita-nia luta ne'e ba ukun rasik an. Ne'e na'in iha. Ne'ebé lalika inventa. I ema ne'ebé mak hakarak inventa, maibé husu mós ba responsavel sira atu haree didi'ak, lee didi'ak, hodi korrije, mas labele halo tuir no asina de'it. Tanba se lae, sai hanesan ne'e. Ne'e, ninia fixa ba verifikasaun ninian. Ne'e rezultadu ne'ebé verifika tiha ona. Maibé, ita kuandu asina de'it, signifika nia halo buat ne'ebé falsu mai, ita mós asina ne'e falsu. Hakarak apresia mós husi munisípiu Bobonaro no Oekusi, ne'ebé la halo ona reklamasaun barak boot ke ami sei pronunsia tempu oin mai, la'ós agora, mas hakarak apresia ba sasukat ne'ebé sira foti, no desizaun ne'ebé sira foti, ba tinan partisipasaun ema nian ne'ebé mak sira ko'alia, tuir regra sira ne'ebé mak iha. Ha'u hakarak agradese antesipadamente ba kontestasaun ka reklamasaun husi parte rua ne'e, munisípiu subrejiaun Oekusi, tanba uluk ne'e subrejiaun, la'ós la ko'alia ida agora, husu atu interpreta tuir estrutura rezisténsia ninian. Subrejiaun Haksolok, mak Oekusi, subrejiaun Bobonaro, ne'e ko'alia tuir estrutura rezisténsia ne'e, la'ós agora, agora lae. Ne'ebé, husu ba agradese ba sira, no husu nafatin ba kuadru sira hotu-hotu, hotu-hotu atu koopera tuir artigu 12, artigu 20, ne'ebé mensiona iha ne'ebá. Husu hotu-hotu atu koopera no kontribui hodi bele fó solusaun ba prosesu dadus ne'ebé mak taka sai, sai polémika. Tanba ne'e mak ha'u sempre alerta beibeik. Iha durasaun partisipasaun ne'e buat ida, iha dedikasaun ne'e buat seluk. Ne'e lei mak hatete, la'ós ministru mak hatete. I hakarak informa, por ezemplu, tanba saida mak mosu falsifikasaun ne'ebé mak tribunál deside. Iha ne'e. Iha señór ida. Desizaun ne'ebé tribunál halo ho ninia númeru NUC 0070. Ne'ebé, ida-ne'e mak deside, ohin ha'u hato'o tiha ona katak desizaun ne'e hasai iha loron 13 fulan Janeiru 2025. Agora, iha mós ema balu ke sira hakerek iha ne'e katak tinha sido detidos previamente pelos militares da Indonésia entre 24 de agosto 90 até 30 de agosto 99, nos vários sucos de Oekusi, que nunca existe iha tempu ne'ebá hanesan ne'e. Ne'e tanba saida? Ne'e falsifikasaun. Tanba dedikasaun eskluziva ne'e lei ne'e hatete dehan detensaun sira, kastigu sira, maka tama ba eskluzividade. Entaun ita inventa ke ema testemuña sira halo, ikus mai tribunál hasai desizaun katak lae. Detensaun sira hanesan ne'e nunka pernah akontese iha ne'ebá. Maibé, akontese tiha ona. Ne'e tama hotu iha kategoria falsifikasaun, no ba territóriu tomak. Se responsavel sira ruma mak hakerek iha ne'ebá tanba ema ne'e família ho nia, ou tanba ema ne'e partidu hamutuk ho nia, mak nia hakarak falsifika hodi ajuda inventa ninia detensaun sira hanesan daudaun ida-ne'e. Ninia kastigu sira hanesan daudaun ne'e, rezultadu ikus mak sei hasoru hotu lei no tribunál, i desizaun ikus mak ohin ha'u temi uluk ona. Saida de'it mak nia simu husi Estadu, sei devolve hotu ba Estadu, i nia ba kadeia. Ne'e mak lei haruka. Ema hotu-hotu hanoin dehan lei ne'e foin iha 2024 ne'e alterasaun, mas lae, ne'e artigu sira orijinál husi lei númeru 3 2006 mak ne'e hela. Ne'e ita la book, ne'ebé hotu-hotu husu atu kontribui ba prosesu ida-ne'e. Para bele fó solusaun ba problema ne'ebé veteranus ema barak, públiku tomak, povu tomak, foin-sa'e sira hotu dehan veteranus tanba saida mak barak, ida barak no la hotu-hotu hela de'it. Ne'e ha'u hanoin preokupasaun ba públiku tomak no hakarak aproveita fó sai ida-ne'e para ita-boot sira hanesan média bele anunsia ba públiku atu mai oin, karik sé mak hakarak tama ba ida-ne'e, ho kuidadu no atensaun, di'ak liu mak lalika koko atu inventa sasán iha rai ida-ne'e, tanba Timor ne'e ki'ik. Hatete buat ne'ebé loos, hatete ita-boot nia partisipasaun, se kastigu karik tenke hatete loos, tanba ema barak dun todan ba Kodim, Koramil, SGI, i hotu-hotu, la'ós la kastigu hotu lae, ema ita-nia povu ne'e barak sofre mós ba ida-ne'e, kastigu duni, ema losu liman kuku na'in kuku ita haree. Maibé seluk ne'ebé la pernah simu ida-ne'e, lalika inventa katak nia mós simu hotu, tanba ho objetivu hakarak hetan osan, ida-ne'e mak dedikasaun eskluziva tuir lei haruka, ne'ebé di'ak liu favór ida lalika halo buat sira-ne'e. La'o tuir buat ne'ebé mak iha. Lei klaru, ko'alia kona-ba partisipasaun ba rekoñesimentu diploma ka kondekorasaun, no dedikasaun eskluziva ne'e mak lori nia ema ne'e, indivíduu ne'e própriu ba pensaun, maibé dedikasaun ne'e to'o ka lae, tuir lei haruka, tinan 8, tinan 14, tinan 15, 19, no tinan 20 ba 24. Pelumenus ida-ne'e mak hakarak aproveita informa ba públiku, ba liuliu ba veteranu sira. Mensajen ba sira hotu mak ne'e, se ema ne'e baze de apoiu tinan 3 iha ai-laran, tun mai la partisipa iha organizasaun klandestina, liuhusi detensaun ka prizaun ruma, lalika inventa, hela ho ida-ne'e. Sé mak halo servisu to'o tinan 4, 5, ho ida-ne'e, labele husu de'it, obriga an, katak ha'u tenke ba 8 a 14. Se nia iha de'it ninia partisipasaun baibain, mas dedikasaun eskluziva ne'e mak detensaun, prizaun, destera, baze de apoiu, frente armada. Se nia la iha ida-ne'e, labele obriga, inventa an atu bá ne'ebá. Tanba ne'e, aban-bainrua, maka ne'e, ohin ha'u hatete tiha ona desizaun tribunál nian. Sira tau iha ne'ebá dehan detensaun hosi 90 to'o 99. Maibé detensaun ne'e, tuir investigasaun, nunka pernah akontese iha ne'ebá. Entaun, ne'e falsifikasaun ida ne'ebé, husu ba hotu-hotu, responsavel sira, kombatente sira, lalika ho emosaun, hodi halo desizaun ruma ikus mai prejudika ita-boot sira. I husu mós ba sira hotu-hotu, labele rona ema balu ne'ebé mak la'o tun, la'o sa'e, tama uma, sai uma, bá iha ne'ebá, dehan imi na'in hira ne'e, imi-nian ne'e fó mai ha'u mak prenxe para ha'u bele koloka imi-nia detensaun sira-ne'e, atu nune'e imi bele hetan pensaun. Kuidadu, kuidadu, sira fó sira-nia osan sei sai saugati. Iha mós kombatente balu ke haree ona lista ne'e ba taka ne'e ba debe ona, ba kréditu. Ha'u simu karta ida iha ne'e, mas la presiza ha'u fó sai. Karta ida-ne'e, dehan nia Larmetin loos ba ninia dadus 2009, nia ba kréditu iha banku. Mas ha'u mós to'o agora ha'u seidauk fiar ema nia aman ne'e. Tanba banku la'ós lori jaminan falsu, maka bá atu fó kréditu ba ita ne'e, ha'u la fiar ida. Maibé prontu, nu'udar sidadaun ita sente, atu apela ba hotu-hotu, labele hanoin katak ha'u-nia naran taka sai ona, ha'u bele bá debe ida-ne'e, debe ida-ne'e, debe ida-ne'ebá. Ne'ebé ema ruma keta atu debe imi-nia sasán iha liur-liur, bá ho modalidade ida-ne'e karik, favór ida kuidadu. Tanba lae aban-bainrua imi mós rasik mós sei lori malu ba tribunál hotu. Ne'ebé ida-ne'e mak mensajen, i husu ba hotu-hotu atu koopera no kontribui nafatin hodi fó solusaun ba asuntu ne'ebé mak polémika, ema hotu-hotu rungu-ranga hela de'it. Maibé ita hotu kuandu koopera di'ak tuir lei, pasti buat hotu-hotu la'o di'ak. Obrigadu. Maluk haree-na'in sira, hanesan ita hotu hatene, ministru informa ona katak, relasiona ho dadus 2003 ninian, ba veteranu hirak sira ne'ebé falsifika dokumentu, daudaun ne'e iha Timor-Leste, liuliu iha Rejiaun Administrativa Espesiál Oekusi ka RAEOA, Tribunál Distritál RAEOA nian deside ona ba veteranu na'in 11 sei multa osan ka devolve fila osan ba Estadu kada pesoa ida iha 27 mil no ida mak sei devolve fila 30 mil ba Estadu. Tanba ne'e, ministru apela nafatin ba veteranu sira hotu liuliu ba dadus verifikasaun ne'ebé termina ona no agora taka ona editál no iha hela prosesu reklamasaun. Tanba ne'e iha prosesu reklamasaun, ministru Oan Soru husu ba responsavel sira atu labele inventa dokumentu. Se bainhira inventa dokumentu liuhusi prosesu investigasaun maka hetan, mak sei asume nia responsabilidade hatán ba kriminál, hatán ba aktus ne'ebé falsifika dokumentus no to'o ikus ba tribunál no wainhira provas forte maka sei deside ba prizaun ou multa hanesan daudaun veteranu hirak ne'ebé multa daudaun osan kuaze 27 to'o 30 mil ba Estadu. Nune'e lori ekipa servisu Atualidade ba Tatoli edisaun ohin nian, hato'o loron di'ak i adeus.